J'ai commencé une collection de coquillages, une histoire de la Maison Bleue. On va partir vivre dans un autre pays. Papa et maman en parlent tout le temps. Moi, je pense à mes copines et j'ai le cœur qui se serre. Il faut faire les valises. Maman me dit de prendre ce que je préfère. On ne pourra pas tout emmener. Je ne sais pas ce que je préfère. Ils sont tous mes jouets. Je ne veux en abandonner aucun. À l'aéroport, toute la famille est là. J'ai envie de rire et de pleurer. Maman me dit de me calmer. Mais je vois bien qu'elle aussi se sent bizarre. Le voyage est long et fatigant. On prend le bus, l'avion, le train. On a le droit de manger plein de gâteaux. Ma petite sœur fait beaucoup de caprices. Je découvre notre nouvelle maison. J'enfouis mes pieds dans la moquette. Les fenêtres sont étranges. J'ai l'impression d'être en vacances. En face, il doit y avoir des enfants, dit ma sœur. Ce matin, je ne peux rien avaler. Nous allons à l'école. Dans ma tête, des milliers de petites voix répètent ce que maman m'a dit. Tout va bien se passer, ma chérie. La maîtresse a l'air gentille. Le couloir me semble immense. Tous ces enfants qui me regardent et me sourient. Je baisse la tête et j'entre dans la classe. Dehors, il fait froid. Il y a de la neige. On se croirait dans une boule de verre comme papa m'avait ramenée de Paris. Ma sœur a deux ronds rouges aux joues. Je tire la langue pour goûter les flocons. Je commence à parler ma nouvelle langue. Je connais la route qui mène à la maison. J'ai un ami. Il nous manque les mêmes dents de devant. Quand je le regarde, c'est le printemps dans mon cœur. C'est drôle. Maintenant que je peux jouer avec mes copines, je pense aux autres. Elles me manquent. Je voudrais sentir les fleurs du jardin. Ici, tout est blanc. Les arbres semblent morts. Maman nous a fait un album photo. Dedans, il y a papy et mamie. Il y a aussi ma maison bleue et mes copines. Je l'ouvre en cachette et je regarde mon sourire. Là-bas, avant, je le serre en m'endormant. Mes cousines m'ont écrit que ça devait être formidable de vivre ailleurs. Oui. Mais c'est ailleurs. Le printemps est arrivé ici aussi. Les fleurs ont des couleurs surprenantes, comme pour faire oublier ce long hiver. On joue dehors avec les voisines. Papa et maman mettent la table sur la terrasse. Je me sens bien. Dans le chêne, tout près de la maison, il y a deux écureuils. Je m'accroupis et je plisse les yeux. Je sens le vent, j'entends le carillon des voisins. Je sais que le plus gourmand va s'approcher pour prendre la noix. Le week-end, on se balade. Papa nous fait virevolter. Maman prend des photos. J'ai commencé une collection de coquillages. Peut-être que l'on va repartir, peut-être que l'on va rester. Ça dépendra du travail de papa, a dit maman.
Je ne sais pas ce que je préférerais. Maintenant, j'ai deux pays dans mon cœur. J'ai deux langues dans ma tête. Parfois, je me dis que je suis deux filles, celle d'ici et celle de là-bas. Ce soir, j'ai glissé un deuxième album sous mon oreiller.